te tuakiri tangata, tihei uriuri, tihei nakonako, tihei mauri ora e! Tū mai te reo pupuri mai, hīkina mai Te mana, ko te ihi, te wehi o a tātou tipuna. Te ihi, te wehi o a tātou tipuna. Aue, aue, aue. Aue, aue, aue. He reo rangatira. Hokia o manga te ukaipoa. He korero tuku iho Mo ngā tāngata katoa o Aotearoa. Papaki kau ana ngā tai, ngā tai ki uta, ki tōku whenua kura e. Whakarongo ake rā ki te tangi, tangi a te manu tuitui, tuia iho te iho matua. Whakarere ana kino o te wā, kia rere pai ko te wairua, hei oranga mō ngā mea katoa, pure a a a. Pure, pure, pure a a a. Pure, pure. Pure, pure, pure a a a. Pure, pure. Papaki kau ana ngā tai, ngā tai ki uta, ki tōku whenua houkura e. Whakarongo ake rā ki te tangi, tangi a te manu tuitui, tuia iho te iho matua. Whakarere ana kino o te wā, kia rere pai ko te wairua, hei oranga mō ngā mea katoa. Hei oranga. Whakarongo ake rā ki te tangi, tangi a te manu tuitui, tuia iho te iho matua. Whakarere ana kino o te wā, kia rere pai ko te wairua, hei oranga mō ngā mea katoa, pure a a a. Pure, pure, pure a a a. Pure, pure, pure a a a. Pure, pure, pure a a a. Pure a a a. One morning I woke up, looked over and kissed your shoulder. It felt so right. You didn't wake, I could see it in your face. You knew my intention right. Sometimes I swear our connection was made amongst the stars. It makes me feel alive. Our love is powerful, so powerful, moving mountains in the night. Oh, and I know sometimes this is hard for us. I know we sacrifice and get scarred and cut. Oh, I know I feel it's moving. Let's never lose this. This movement, momentum is building. Our union is fluid, like water, clean, clear, crisp. We got love just like this. Water, our love is like water. Mei kore ake koe, kua kore ahau. He uri whakatipu mai mātou, kore rawa aku rau e maroke. I te rā ka tū tonu ahau. He tina ki runga, he tāmore ki raro, ko koe tēnā. Mā tō aroha au e ārahi. Tōku koroua, ko koe he tōtara. I te wā o nui a Tāne moe mai rā. E te rangatira, au e te aroha kia tūtaki anō tāua. Tōku koroua, au e te aroha. He momo whakaheke te kanohi nei. Koira te take i tapaina au ki a koe. He kāpeka ahau nō tō rākau. Tāu aina e kore e whati. He tina ki runga, he tāmore ki raro, ko koe tēnā. Mā tō aroha au e ārahi. Tōku koroua, ko koe he tōtara. I te wā o nui a Tāne moe mai rā. E te rangatira, au e te aroha kia tūtaki anō tāua. Tōku koroua, au e te aroha. Au e. You ready? Yeah. Stronger days, bitter nights, cold hands, warm heart. Walking around, but you're staring at the ground. Take hold, fall apart. Little by little, someone blows the whistle. It don't matter in the end. So just slow it all down. Slow it all down. You gotta take it easy, easy. Live your life. Take on any kind of weather. You and me together, we'll be fine. You gotta take it easy, easy. Take say we stand for nothing. They say we don't know nothing. But what they don't know is we know what's going on. You said you'd lend a hand. You said you'd help me stand. But when I reach for you, you turn away and ran. So I say, people, people, gather round us. I say, people, people, where's the love gone? Yes, I say, people, people, gather round us. I say, people, people, where's the love gone? Now what I see and what I feel are two different things to me. Cause of what I see through these two eyes is war and poverty. And when I see the sorrow, I feel the pain burn up inside of me. And I'm asking myself just one question What am I doing to help? So I say, people, people, gather round us. I say, people, people, where's the love gone? Yes, I say, people, people, gather round us. I say, people, people, where's the love gone? What are we doing? Why can't you help me? You gonna help me? Gonna help me stand? Where's the love gone? Can we love? You gonna love me? Gonna help me stand? People, people, gather round us. I say, people, people, where's the love gone? Yes, I say, people, people, gather round us. I say, people, people, where's the love gone? Yes, I say, people, people, gather round us. I say, people, people, where's the love gone? Yes, I say, people, people, gather round us. People, people, where's the love gone? Let's go. You got me running round, running round. I'm running out my head. Living in your mystery. There's something there to say. And I take hold of the future. No one else will pay. You're always when I need you there to hear what Check, I check, check. say. Take it away. Somewhere to go. Lead me astray. O tākina te kawa, ko te kawa nui, ko te kawa roa, ko te kawa tiketike, ko te kawa i ahu mai nō Tikitiki o rangi, nō nā rangi tūhaha i hanga. E puna waiora, e puna mātauranga, ko ia te kawa ahuru e tipuranga māu, e tipuranga māku. Kia whano, kia whano, e rere mai te toki o haumi e, hui e, tāiki e. E aku iti, e aku rahi, Ngāti Tūwharetoa whānui, e mihi nei ki a koutou, kua tae mai ki tēnei te rangi tuarua mō te taiopenga o Ngāti Tūwharetoa 2023. Aue, hika ma! Pau katoa te hau nā te painga o ngā mahi haka inanahi, heoti, me hoatu te rākau kōrero ināianei ki a Tyson māna tēnei kaupapa e whakatuwhera i runga i te karakia. E Tyson, kia ora e hoa. A ka tiaki e tātou kua tatū mai nei runga i tēnei reo karanga nei o tō tātou taiopenga o tēnei rā. Nō reira ka inu atu nei au ki ngā ariki kia tatū hui mai mātou ki runga i tēnei rā, ki runga ki a mātou i te roanga o tēnei wā. Nō reira kia whai korōria, honore, hareruia ki a koe Ihoa o ngā mano matua tama wairua tapu me ngā anahera pono me tō rātou me tō koutou māngai. Kia tatū manura koutou ki waenganui ki tēnei whakamoemiti a mātou, hei tātari hoki i ngā kupu katoa e whakapūkina ana mātou roto i tō koutou korōriatanga. Arā, ko koutou nei hoki te tīmatanga me te whakaotinga mai a mātou e tūmanako atu nei i roto i tō koutou korōriatanga, māu te māngai ki roto anō hei tautoko mai, āianei ake nei, ā. Ki raro! Kia wiri! Whiria! Kōkiri! Oe te tī e te tā, tātou ko tae ā-tinana mai ki te whakanui tēnei kaupapa e kore te puna o mihi e mararī engari a ka totomo ake tonu atu. Tēnā koutou katoa e te whānau whānui Please put your hands together, big round of applause and welcome everyone to day 2 of Te Taiopenga o Ngāti Tūwharetoa. Now, I've come to realise that I can't do my usual excited voice because my voice will then crack. And I sound like this. So I don't want that to happen. When I'm calm and collected, my broadcasting voice sounds more understandable. So with that being said, we've got a wonderful show lined up for you, e hoa eh, as a part of today, day 2 of Te Taiopenga. Hei whakamohio atu, uh, te maha noa atu o uh, ngā kapa ka tū i te rangi nei, but I also wanted to take uh, time to acknowledge our kapa i tū i nanahira, ātaahua rawa koutou, i eke panuku, i eke tangaroa, nō reira e mihi ana ki a koutou katoa. With that being said, ka tika me whakanui tēnei kapa, kei, kei te whakaeke mai i runga i te papa tūwaewae i tēnei wā. E ai ki te kōrero mai te awa o te atua ki Tauara, Taupō te moana, Waitahanui te awa, Pākira te marae, ko Pākira te tangata. Arā, ko Pākira te marae, ko Tūtemohuta te iwi. Tēnā, homai rā te pakipaki mō te kōhanga reo o Waitahanui. Fellas are going somewhere. The green and it all leads me up there. And I can feel that I'm taking flight. There is something I want to find. I let it go and it leads me to you. I see the movement of your tattoo. I can feel that I'm taking flight. There is something I want to find. Do you know somewhere maybe we can go? You said you know this place, you've been there before. Somewhere else, not you by yourself. Maybe I can float, maybe you can go. We can forget the past, maybe we can stop all over again. Alright. Baby, when you see me, I wanna see you dancing for some time. Oh, ātaahua rawa. Koia ko ngā pīpī paopao o Waitahanui Kohanga Reo, tēnā homai koa te pakipaki. Ka nui te mihi tātou mā kua tae mai i tēnei rangi, ki te whakanui i tēnei te rangi tuarua o te taiopenga o Ngāti Tūwharetoa. It is day two of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. I am speaking calmly so that you can hear my voice. Obviously it was lost after all of the amazing haka yesterday. So ka nui te mihi ki a koutou katoa and please do bear with me. Anyway, still to come, just a bit of a change to our program. Unfortunately, Motu Taiko Te Kohanga Reo will not be performing. I pā mai te rongo a e māuiui ana ngā tamariki, a ko pāngia te ruaki ki te nuinga o ngā mokopuna. Nō reira, kora te take, kāre rātou i te tū. But otherwise, all of our other kapa will be performing through the morning. Nō reira, me whakanuia ka tika. E whai ake nāianei. Ko tēnei o kapa, ko ngā haere, ko ngā kaiwhakahaere, arā ko Matua Kenneth, ko Terina Wall, ko ngā kaitātaki, arā ko Ranginui, Rereta Tāhau, Oscar Wilson, ā, ko ngā kaitātaki korero, kōtiro, arā ko Moerangi Wall. Nei rā, ko Te Kura o Waitahanui. maunga, ko te maunga tārewarewa, ko te maunga i te mai, ki te kawa o te moana. Ko te rara, ko te rara e, te parerenga, tū ki te whike, te mōhi whakamaru a te aroha, i a Pihanga e. Ko wai rā, ko wai rā, tū te mahuta, tū te mahuta, taku mana, taku iwi, Ngāti tū te mahuta. E ngā tau eke tau. Haere mai rā e Keti. E ngā tau eke tau. Haere mai rā e Keti. Ana, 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 kua aka e. E mihi kau ana ki a koutou e tū ki te tautoko i tēnei kapa. Nō reira e te whānau, homai anō te pakipaki mō te kura o Waitahanui. E te whānau, we've sent out an SOS. I will likely relinquish my role as the MC for today. So we're hoping to get one of our whānau to come in as a replacement. So looking forward to that. But in the meantime, in between time, uh, kei te kimi au mō tētehi, uh, I'm looking for someone who is keen on this amazing prize. Now, this is thanks to uh, Tūwharetoa, the Māori Trust Board. They've got beautiful taonga in here, he pōtae, he pātara wai, ana, pātara wai, uh, a beautiful coffee mug as well. Me ēnei hei taringa, thanks to uh, Heiata Ātaahua Rawa. So, if you would like this prize, we'll be running some competitions across the Taiopenga Facebook page. Nō reira, tūhono atu ki te whārangi ipurangi. Make sure you check it out online. As you make your way in, nau mai haere mai, please do make your way to your seat as quickly and as quietly as possible. Ka nui te mihi. Yeah, tēnā koutou katoa. Quick reminder, we've still got Tauhara Teina, uh, Taupo Kohanga Reo, uh, Te Poutama o Kiwi, and Te Kura o Hirangi Hangarito to come throughout this morning. But without further ado, please help me in welcoming to the stage Homaira Te Pakipaki, Lawton Kindi. Che, ka nui te mihi uh, ki te kapa o Lawton Kindi uh, i tū ki te whakangahau i a tātou i tēnei rangi. Hei whakamohio atu, the cavalry has been called in. My replacement will hopefully be here shortly. But in the meantime, in between time, ka nui te mihi ki a koutou, uh, all of those who have been very helpful, providing hot drinks, lozenges. Thank you all very much. I think all that's required is a bit of a whakatā uh, from the kōrero. Uh, but nui te mihi, a big thank you again to Lawnton Kindy. If you have a look on day two of your program, you'll see the heading Mauri 2. Mauri 2 is a moon phase, thanks to ngā mata o te marama, Ngāti Tūwharetoa. We have a booklet out. If you haven't read that booklet, please get yourself a copy. It uh, describes the maramataka Māori. And because we're in the phase of Mauri 2 today, here's a quick description of Mauri 2. E ai ki ngā kōrero, me noho tahi ki te kōrero whakapapa, karakia, tikanga. So Mauri 2 is a great time for whakapapa, for karakia, and tikanga discussions and learnings. He kupu āwhina, ka urua te tāhū nui o Rangi, ka urua te nukuroa o Papa. Tēnei te toki whakaaraara, he toki mā te tangata ora, huia mai ki ahau, huia mai ki te katoa. He mauri awaawa, he mauri tōnui, whakaputahia ki te whai ao, ki te ao mārama. Whano, whano, haramai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Nō reira, koia ko ngā kōrero e hāngai ana ki tēnei wāhanga o te marama, arā, ko Mauri Tū. A big thank you to everyone who is here to celebrate the Tūwharetoa Taiopenga Festival. We are on day two. Uh, he nui ngā kapa kei te haere i te rangi nei, uh, including the likes of Tauhara Teina, Te Kura o Hirangi, and after lunch today will be the likes of Manunui, Taupo Intermediate, Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui, and we'll also have Te Kura Kaupapa Māori o Te Hiringa, the Taiohi group perform this afternoon. A big thank you to our sponsors, Ngāti Tūwharetoa Genesis Energy Committee and also the Ngāti Tūwharetoa Mercury Development Group. Ināianei, me mihi nei ki tēnei kapa kei te whakaeke mai. Please help me in welcoming to the stage. Put your hands together. Anei a Atawhai Te Kohanga Reo. Ki raro, kia wiri, kia mau. Ki raro, kia wiri, kia mau. Tahi, rua, toru, whā. Ko Ranginui rāua ko Papatūānuku. Ngā mātua o te ao katoa. A, e, i, o, u, ngā atua. Tāne mahuta e, atua o te ngahere. Ko Tāwhirimātea te atua o ngā mauri whā. A, e, i, o, u, ngā atua. Ko Tangaroa te atua o te moana. Ko Tūmatauenga te atua o te pakanga. A, e, i, o, u, ngā atua. Ko Rongomatane te atua o te marama. Ko Haumie-tiketike te atua o te harakeke. A, e, i, o, u, ngā atua. Rua mō te kotiti o tōna whānau, te atua o te rute rurua. A, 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 e, i, o, u, ngā atua. Ki raro, kia wiri, kia mau. Hi. Kei te whiti mai tērā, ki runga tātou, ki pani. Tamanui, tamanui, tamanui tērā. Tamanui, tamanui, tamanui tērā. Ki raro, kia wiri, kia mau, Hui! toru, whā. Tahi ruma purerehua, toru whā, ka Aroha mai, kare anō mātou kia oti. Kia uru, kia mau, hi! Oh, kia whakanga hoki au i ahau. Ki au e hi! Aha ko wai rā, ko wai rā. Ko Atawhai te kōhanga e nganguru nei i au, au, au e hā. Aha ko wai rā, ko wai rā. Ko Atawhai te kōhanga e nganguru nei i au, au, au e hā, hi. Oh, tēnā i te whānau. Homai anō te pakipaki mō Atawhai te Kohanga Reo. E rongo nei te tangi o ngā mokopuna, they're crying because they don't want to get off the stage e te whānau. Koira te take e tangi ana. Engari e mihi nei ki a tātou, big thank you to everyone who's come to day two of the Tūwharetoa Taiopenga Festival for 2023. As you make your way in, we do encourage you, please do find your seat as quickly and as efficiently as possible as our next group make their way onto the stage. We're also looking we're also looking to run a competition. We're going to be sending out some of our runners. If you're keen on participating in a competition to win some prizes, make sure you put your hand up. They'll be around asking if you're keen to participate. So, uh, yeah, make sure you put your hand up and come by our side of stage. Otherwise, it's time to introduce our next kapa for today. Please make them feel welcome. Tēnā. Paki paki mai mō Tauhara Taina. poi kia mau. E rere atu taku poi. E taku poi, e rere atu ana, e taku poi, e tau mai ana, e taku poi, e hurihuri ana, e taku poi, ka hutihuti ana, ah, taku poi e. E ka nui te mihi uh, ki a Tauhara Teina uh, mō taua tūnga i runga i te papa tūwaewae i tēnei rangi. Uh, me te mihi anō hoki ki a koutou kua tae mai nei ki te whakanui i tēnei kaupapa. E kore te puna o mihi e mararī, engari ia ka toto mō ake tonu atu. Huri noa, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, ā mauri ora e te whānau whānui. Just a heads up e te whānau, uh, we have quite a few items that have already been handed into lost property, keys, taonga, taputapu. So if you're missing something, then um, we may have it backstage. So haramai, haramai. Haramai ki te kimihia, mena kei a mātou o taputapu, o kī, o taonga. E te whānau, hei mirimiri a mahara. Don't forget, you can access the program and the live stream. There are posters, and those and uh, the posters have QR codes. So, uh, tēnā, tūhono atu mā runga i te QR code, and uh, through the links, you may also be able to access photos as well. Ka pai? Ka pai, e whai ake nāianei, ko tēnei ko ngā pīpi paopao o te hikuwai o Ngāti Tūwharetoa. Please put your hands together for Taupō Kohanga Reo. I kaikai katoa ka, ka waiata te mimi. Te reri, ka tīmatahia. Nei nei, te kore ngā mea. E toru ngā mea, e toru ngā mea, ngā mea, ngā mea nunui. E kī ana te pai te rā, Whakapono manako, tūmanako, ko te mea, ko te mea nui, ko te aroha. Claudia. Claudia, hoki mai. Toru, wha. Haere, haere, hīkoi, haere. Taihoa, whakaro mutitiro. Ana o ngā rironga hura. Te te tangata te iwi kia ora rā. Kōria hararia o te matua te tama, o te waerea tapu me ngāna hera pono e te tokotoru tapu. Hei te torona ākia iho o ngā mano i tēnei ata. Ēnei inoi a mātou, ko te māngai hei tautoko mai āianei āku nei. Ā. Anei te tau, anei te kōhanga reo o Taupo, kia horahia te aroha nui o te rangimārie, kia whakapapa pounamu te moana o Taupo, kai te mihi, kai te mihi, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Hei kawe e patu. Te tangata o te iwi, kia ora rā te heuheu. Te mau te heuheu, te tangata o te iwi, kia ora rā. Ki au e hi. Okay, Ā, tēnā tātou katoa. Kua tae mai nei tēnei rangi o te rangi tuarua o te taiopenga o Ngāti Tūwharetoa. Day two of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. And uh, we're just getting our next kapa ready. Te whakaeke mai i runga i te papa tūwaewae i tēnei rangi. Still to come, we've got Te Kura o Hirangi, Te Hangarito. We'll have Marotiri Juniors and Tauhara Te Maunga before lunchtime. Engari ināianei, kei te whakaeke mai ko ngā pīpī paopao. These are our beautiful mokopuna, so please make them feel welcome as they come on stage. It is awesome to have them here celebrating the taiopenga o Ngāti Tūwharetoa. Please put your hands together for My Tree Hut. Ka oti ki runga, kia ora tātou. Big thank you to everyone who's here for day 2 of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. All right, we've got a mother on the lookout for her tamaiti. The tamaiti's name is Shiloh. She's 2 years old. Oh, there she is. Shiloh's over there. Bringing Shiloh over. Lucky we didn't find Shiloh first. Otherwise, we would have fed her up on lollies. Ka pai. Just a quick heads up, my replacement will be here shortly. Oh, whakaki tuturu nei taku tūranga mo te rangi nei. But introducing next, tēnei kapa, our pipi pao pao. Put your hands together for Te Poutama o Kiwi. Titiro mai taku korikori mai, he rite ki te kaikoe e. Hi-ha! Anei aku hū, ka te taura aku hū. Ka tino rawe te hi-ha! Whakarongo mai ki te kaikoe karanga. Hi-ha! E ngā mokopuna kaikoe o te Kiwis te taranga. Che. Kāti ki runga, kia ora tātou. E mihi ana ki te kapa, kātahi anō ka whakawātea mai i te papa tūwaewae, arā, ko te poutama o Kiwi, me te mihi anō hoki ki a Whaea Tangiwai, Alex, Sophie, rātou ko Bailey, arā, ko ngā kaitātaki o Aroha Mai ngā kaiako o taua kapa rā. E whai ake ināianei, ko te kura o Hirangi, arā ko Hangarito tērā. Ngā tau toru, ā, tae rawa atu ki ngā tau whā. E ai ki ngā kōrero, anei mātou ngā mokopuna o te mātāpuna nō te kura o Hirangi. He rōpū waenga o ngā rōpū o te kāhui o Hangarito. Ka whakangahau mātou i a koutou i tēnei rā. Ko, ko te waiata tuatahi, arā, e whaia tonutia i ngā tapuwae a ngā toroirangi. E mihi ana ki ngā kaiako, arā, ko Whaea, Whaea Te Ao, Whaea Rose, rātou ko Whaea Huhana. Nō reira, anei rā te kapa e whakaeke mai ana, arā ko Te Kura o Hīrangi. Mīharo rawa atu e te whānau whānui homai anō te pakipaki mō te kura o Hirangi. Ka pai e te whānau, we are trying to stay on time today. So ka nui te mihi ki ngā kapa. Doing a wonderful job getting their tamariki ready to perform. So without further ado, anei te kapa, arā ko Marotiri Junior Kabaka Group. They have years 0 to 3 tauira, and uh, they'll be presenting five waiata today. Aroha, hoki hoki, pakeke mai, ka mate, and Tihei Mauriora, led by their kaiako Matua Grant Hohepa. Tēnā koe Matua. The leaders are Sue Stimson and also Mrs. Michelle Fletcher. Nō reira e mihi ana. So without further ado, please put your hands together for Marotiri Juniors. Ka haere. Ka haere here. Ka ū ki Matanuku, ka ū ki Matarangi, ka ū ki tēnei whenua. Ka ū ēnei waewae ki runga ki te papa tūwaewae i te rā nei, ki te tautoko i te āwhina i taku hoa kua ngarongaro, ā, te reo kōrero i te rangi nei nā te nui o ana mahi kapa haka i te wīkene kātahi anō ka hōri. Hoi anō rā e mihi ake ana ki a tātou kua tatū mai nei, nō reira, mihi mai, karanga mai ki tēnei tauhou, e tauhou ki tēnei mahi. Ā, te, te, te whakahaere i tēnei tū āhuatanga, hoi anō kua roa te wā. Hoi anō tēnei au e mihi ake, mihi ake nei ki a tātou. How's everybody doing? Kei te pai tātou? Mehemea kei te pai, kī mai āe. Kia kaha ake, kī mai āe. Ka pai, kua rite tātou mō te mea whai ake nei? Anei me huri ake te titiro ki Tauhara maunga. Te reka o te hunga rangatahi e ū ana ki te toha i ōna taonga ki te ao. Ko Piata tērā, he korotūī, he kaihaka. E ngākaunui ana ki te tohaina i ngā taonga kui mā koro mā. Ko Tauhara te ahorangi, te kapa e whai ake nei. Ko Tauhara te maunga, ko Taupō te moana. Ko Tūwharetoa te iwi, ko Te Heuheu te tangata. Homai rā anō te pakipaki mō ngā kai, kaiako, ko Piata Mōrehu, tērā. Anei. Ai, kia kaha ki te pakipaki. Ai, uh, te kairakuraku ko Rick rāua ko Tia anei rā, ko Trayvon Rākei rāua tahi ko Peyton Weston. Te ataahua hoki o ngā kākahu. Nō reira, kia rite mai rā tātou, homai rā te pīki pakipaki rēwha mā mō tēnei tauhara maunga e whakaeke atu nei ki runga ki a tātou. Uhi wero haramai te mauri haumi e hui e, tāiki e! pukupuku, te mura tōra, te whakakea ana ki roto i a tātou tai Māori, kei mai, o Pakipaki Maura! te pīpakipaki e Whakangahau i a tātou. Arā, ko Tauhara te maunga, tēnei rā e mihi ake nei rā ki a koutou e hika mā, haere, haere ki te whakatā tamariki mā. Ka pai whānau, kia maumahara tātou, he nui tonu ngā kai kei waho. Mehemea ki te ruru tō puku, me haere tōtika atu anō rā ki ngā whare kai i waho rā. Pai anō hoki kia kite ake i te nui o ngā tāngata e tatū mai ana i te rā nei ki te tautoko i wā tātou tamariki. Ā, me te mihi anō rā ki wō tātou pākeke e noho mai nei te whakamahana i a tātou i te rangi nei. Pai anō hoki kia kite anō hoki te pari, te paringa o te tai tangata, te timunga anō hoki o te tai tangata. That was an awesome group right there. Those kids were amazing. Good to see them. It's not easy to perform in front of everybody. Uh, so they did a great job. Weren't shy. Didn't let the moment over, overtake their, uh, their mind. They were able to, to cut a few, do all the actions and everything they've been practicing. I a tātou e noho mai nei, e, e whanga ana kia whakarite anō rā tā tātou kape e whai ake nei, me huri anō tātou ki ngā kōrero mō te mata o te marama. Ko wai kai te mōho hea te, te mata o te marama i te rā nei? Mehemea kei te whakaaro ake koe ko Mauri Tū, āe, koinā te mata o te marama i te rangi nei. Ana e noho ki ngā kōrero mō Mauri Tū. He wā kia noho tahi ki te kōrero whakapapa, karakia, tikanga. Uh, phase 29, Mauri 2 is a great time to do whakapapa, karakia, and to do wānanga about tikanga and learning. Ka urua te tāhū nui o Rangi, ka urua te nuku roa o Papa. Tēnei te toki whakaaraara, he toki mā te tangata ora. Huia mai ki a au, huia mai ki te katoa. He mauri awaawa, he mauri tōnui, whakaputa, putahia ki te whai ao, ki te ao mārama. Okay, whānau, are we ready for our next group? I'm pretty sure that all you ones that just came in are the rōpū tautoko, are the ones who are supporting this group e whai ake nei. Let me just uh, huri atu kia rapu ai ngā kōrero nei. Kei, ko te rōpū e whai ake nei, te rōpū kapa haka o Hato Patariki Tuakana. If that's your group, put your hand up and say, hey. Oh, if that's your group, put your hands up and say, hey. Oh, there, ka pai, there, kai konei anō hoki wētahi o koutou e tautoko ana i tēnei rōpū. Okay, ka huri au ki ngā kōrero mō tēnei rōpū. It says here, we are a rōpū, a group of 8 to 13 year olds from St. Patrick's. All tauira in this rōpū choose to come every week to our lesson to learn and sing together. That's awesome. I don't know if any of you have, have tamariki that are, were a little bit moaning to do kapa haka this year. Anyone? Put your hand up. We won't tell. Okay, but uh, if you had kids that were happy and excited to go to kapahaka training and practices, that is awesome. So all these kids in this group were excited to do it. Our focus is on enjoyment and kotahitanga, and we look forward to performing for you today. Our group is getting bigger and bigger as more students want to join and be a part of the mahi. We can't wait to show our whānau what we have learnt this year. The tutor said they had an exceptional time teaching the tamariki. They said, we've got 99 problems, but a kid ain't one. I just added that last part. Hoi nō rā e hoa mā. Te manako ia kua tatū, kua rite anō rātou. Kei te eke mai rātou ināianei. Kua rite tātou, are you ready? If you're ready, say ai. If you're ready, say ai rā. If you're ready, say haere mai. Anei e hoa mā homai rā te pakipaki umere. Tautokona mai nei wēnei tamariki o Hato, Ho Patariki Tuakana, kei konei. Pateriki, tōkua! Tū mokemoke nō te tū a Tongariro. Tū mokemoke nō te tū a Tongariro. Ka titiro au, ka haere mai ngā iwi ka rongo, ka tuki mai rā te manawa. Uia mai ki a Taupō nui a te awa takimaki mare i a Tātoku moana whakarongo ki te ringa ki te ao o te au. Tū mai Tongariro hei ia rā. Te rōpū kapa haka o Hato Patariki Tuakana. Give them another round of applause, everybody. You didn't know it, but you actually, there's actually a competition for the, for the loudest and best supporters of each kura. Do you want another go? Give it up for Te Kura o Hato Patariki. Oh, you guys are up there. You are up there. Awesome. Ka pai pai te ki tātu i a koutou i te rā nei. And even the dismount is amazing as well. Ka pai whānau, nau mai, hara mai, whakapiri mai, whakatata mai rā tātou katoa ki roto nei. Mehemea ko oti tō kapa, haere pai atu i runga i te rangimārie, mehemea kātahi anō ka eke mai rā tō kapa, nau mai, whakapiri mai. Mehemea kei te hiakai koutou, tika ana kia haere ki waho, I just had a maunga burger and that thing is legit. That was one of the best things I've tasted in a long time. So mehemea kei te hiakai e hoa mā, haere ki te tautoko a tātou uh, whanaunga maha, kei waho rā e tahu ana i ngā whare mamaoa o Rongo, uh, e ngata ai o tātou puku, kia mahana ai te wairua rāua tahi ko te tīnana. Okay. Me huri ake anō rā te titiro ki te mātāpuna ki te tāwakawaka o te korowai o Tūwharetoa. Arā, ki tēnei te kura o Hīrangi e noho mai nā i te pūrekereke o Maunga Pīhanga. Kei konei anō hoki ngā mata, tokomaha nei rā nō te kāinga nei o Tūrangi, tēnā tātou. Who's ready to see Te Kura o Hīrangi? Okay, I'm going to invite them out. Koinei ngā tuakana o Te Kura o Hīrangi e whakangahau ana i a koutou. Mai ngā tau whitu ki te tau 13. Okay, they're going to do a full bracket. Te whakaeke is Tūwharetoa. Wai te tira e rere rā. Mōteatea i ngā wā o mua, ā-ringa tēnei a Tūwharetoa, poi māramataka, haka e te kāwanatanga, wātea tēnei rā. Kei te mau ngā tāne, ngā piupiu, hangaia nei rā e ngā whenu o te harakeke. Ngā tātua e mau nei te kaokao roa, arā ngā tohu tāniko a kui mā koro mā. Ngā pari anō hoki e mau nei ngā kōtiro, e rite ana ki te whakangahau i a tātou. You know, in kapa haka, it's all about the mata as well, not just the hands, not just the waiwai, but it's also about the kanohi, or the face. They say that the mata is the matapihi, or ngā karu are the matapihi ki te o wairua. Okay, your eyes are the windows to your soul. So as you guys watch these tamariki te rā nei, have a little look. You can have a, be a, get in on the, be a kaiwhakawā, you can be judges yourselves and see who has the best facial expressions, who embodies the waiatas, who is able to encapsulate the wairua o ngā kōrero. Te āhua nei kua rite, kua rite rātou. Tamariki mā, kua rite koutou? E te whānau, kua rite koutou? Okay, you know how we do it. If you're ready, In your loudest voice say, Āe, kua rite tātou! Homai rā te pakipangi te kura o Hīrangi! Kia ora! Whakapiri! ki ngā tini whetū. Taraparapa tātai whetu ki runga, taraparapa tātai waka ki raro. Paratoi! Anei, tēnei ami e rere ana i raro ki ngā maru o ngā maunga. Anei o uri, e pā ana ngā topu a ngā toroirangi. Kia eke ki te tuhi o angitu, ki te tuhi o ngā kāhui maunga. Nō reira, tūwharetoa, maranga rā! I ngā wā e noho taha ana ngā maunga i te mātāpuna. I ngā wā kāre anō i koe mutu a Tongariro i roto i ngā kapua. Tongariro te maunga ariki. I tana taha ko Putauaki me Taranaki, maunga whakahīhī, maunga taito, tauhara pātata ana ki a Pihanga. Ko Pihanga anake te wahine rerehua, Pihanga mārire, Pihanga taua. Tāwharaona, tāwhara, i raro i te korowai raurau. Kia ora e! Kia mau! Tēnei a Tūwharetoa e tū ake nei, ki te puku o te ika a Māui e. Wheriporipo ana te moku a te mapanapa, e ngurunguru ana oro matangi. Tūhora i te Koinā anō hoki ko te kura o Hīrangi, pehea rātou, pehea, how were they whānau? Oh, ka pai, a few screams out there, that's good. Ia, koinā anō hoki ngā tamariki kua ū nei ki runga i te atamira i te rangi nei, ki te aha? Ki te whakangahau i a tātou. It's quite inspiring to watch the rangatahi perform. Hey, they even make you want to do it. They make you want to come out of retirement, dust off the cobwebs, and get back on the stage. Hey, oh, i tino rongo au te kukume o taku ngākau i au e mātaki ana i ngā tamara. Uh, it was good to see, good to see those boys. That was a, that was a cool haka. Okay whānau, kia mahara nei tātou, koinei te wiki o te reo Māori, nē, nō reira me kaha tātou ki te tuku i tō tātou reo. Kia ora. Uh, it's awesome to see everybody participating in this event. You all are participating in helping uh, sustain and grow our language. A language that's still trying to recover, a language that's still trying to fight its way back to uh, to the homes, to our whānau, to our people, to our marae. Uh, so you're being here, you're uh, supporting your tamariki to, uh, to learn kapahaka is definitely part of what's happening. And e kore nei e wareware rātou mā, ngā mea, ngā mea nāna nei tēnei mea i whawhai i kōkiri i ngā wā o mua, te tau whitu, 78, 70, 1978, uh, when our language was passed and made law. And always, always remember those, uh, those ones, those few. Ngā tamatoa tērā that fought to have our language recognised in law. And a lot of those who fought for it never had the reo themselves. So e mihi ana ki a rātou. Uh, mehemea he rangatahi e, tu, e waimarie ana kia tupu ake nei i raro i te maru o ngā kura Māori, Me mōhio rā koutou ki te whakapapa o ngā kura kaupapa, o ngā kura ā-iwi, o ngā kōhanga wērā mea katoa. Ok, i a tātou e kuhukuhu mai nei, we have our next kura that is ready. Kua rite rā tātou, kua rite rā rātou. And this kura is Manunui School, te kura o Manunui. Who's from Manunui? Taumarunui! Taumarunui, the great shade, eh? Where all the shady, nah, just kidding. There's no shady people there. But Taumarunui, anei, te kura o Manunui. Manunui School was a kura from Taumarunui with students ranging from year zero to year 8, year kore to year waru. Our school values are taught around our koru framework of knowledge, ownership, respect, and most of all, unity. Uh, those mātāpono are just are Māori values right there. Kei te kite ake nei ngā kōtiro e mau nei ngā kahu pango, ngā poi me te kākāriki kānapanapa, titia ana ngā raukura ki ō rātou makawe. Ngā tama e mau maro ana, mau mataora anō hoki wēnei tangata, wēnei tama nei. Te āhua nei e rite ana. You can come back this way, sorry I'm taking up the stage. Hey, don't be scared. So use uh, straight, so you look good on camera. Neke mai, neke mai. Okay, whānau, who's all here supporting Manunui? Oh, you guys got a heap of supporters. Okay, whānau, it's very important to give your mauri, you know. The kids are giving their all on the stage and, and it's good if you, you can help them to stoke that fire by cheering and giving, giving back to them as they're on the stage. Okay, so are you ready? Who's here for Manunui? Tamariki mā nei, tō whānau e haramai nei te tautoko i a koutou. Anei e hoa mā, without further ado, te kura o Manunui. Tika ana taku waha ki te kai a te rangatira. Rangatira taku reo, rangatira taku kuru pounamu tuku iho. Miharo ke ana, miharo ke ana ki tōna whakari kia ora. Te memeha, te memeha, te wairua ki te kōrero Māori. Pēhea ana tātou? Hū, te rawe hoki o tērā haka tautoko i tēnei rā. Mehemea kua whakahaerehia tētahi whakataetae mō ngā haka tautoko, tērā pea ko ia te toa. Nē rā, ngā mea nō Taumarunui. Well whānau, kei te āhua moata rawa tātou. So we're not, the next kapa is not due for another 15 minutes. Ai. So mehemea kei te hiakai, koinei te wā pai. This is a good time if you want to kai. Shoot outside. I've been given the heads up that there's hangi being sold outside. They refused to give me a sample, but they did say that they are available outside from now to the end of the day till they're all run out. There is limited, so first in, first serve if you are hungry for hangi. Kau e takaroa. Kotahi atu ki waho. Atu i tērā, ka waiho ake anō rā kia whakatāpoto nei tātou mō te wā poto. Hopefully our, our DJ's gonna play us some songs, some music. We can just kick back, relax for a few minutes till our next rōpū is ready. Unless we want to hear, see some haka solos. or some waiata solos. Nah. Nah, we're going to have a little break whānau, 10 minute break. So, uh, mehe, mehemea kei te hia haere e kōnihi atu ki te wharepaku, haere. Mehemea kei te hihia rānei te haere ki te, uh, ki te, oh, anei, oh, ka pai. Well, we have some taonga here as well. Uh, but we'll have a little whakatā poto and we will be back in two minutes right after this ad break. Kia ora tātou, DJ, spin that track. te taimaha tukua rā te rupa, waihotia ngā raru katoa. Ka kī mai e, hukahuka ura, i taku katoa. Ko te tikanga, kua pā mai te rongoā. Aio, e rongo ana i te aio, e rongo ana i te aio, e rongo ana i te aio. Aio, e rongo ana i te aio, e rongo ana i te aio, e rongo ana i te aio, aio. E rongo ana i te aio, e rongo ana i te aio, e rongo ana i te aio, aio. E huro ana te ngākau, e pupū ake ana. E whakaute i a koe, kei taku tuakana. Nāu te ara i para. Hei takahia atu māku. Kua pēhea rawa ahau ki te kore koe i taku taha. Ārahina ahau e koe, tiakina ahau e koe. Poipoia ahau e koe, taku kura, e taku raumi e. E rere ana te mauri, e tīwhatiwha ana. Ko koe taku haepapa, kei taku kāinga. Kāore koe i uaua, i mana hou tērā. Kua pēhea rawa ahau ki te kore koe i taku taha. Ārahina ahau e koe, tiakina ahau e koe. Poipoia ahau e koe, taku kura, e taku raumi e. Nō taua hononga, nō mai mai anō tō taua whiringa e kore e mawehea. Ko koe ko hau, ko hau ko koe. Ārahina ahau e koe, tiakina ahau e koe. Poipoia ahau e koe, taku kura, e taku raumi e. Ōraiti, kua hoki mai. Kua hoki mai au ki te muru o te ahi. Ka pai whānau, te manako ia kua pai tā koutou konihi atu ki te wharepaku. Pai anō hoki tā koutou haere ki te rapu kai. Ā, pai hoki rānei tā koutou noho ki te kōrero, te pahupahu rānei ki wō koutou hoa. I hope you guys are feeling good. We're able to get out, go to the wharepaku, go grab a kai, or even just kick back, relax, and have a talk story with your neighbor you're sitting next to. Our next kura coming up is from Taupo. It's Taupo Intermediate, actually. Yeah, yeah, let's hear it. Okay, ready? Titiro mai, everyone watch, watch. Watch my hand. Ready? When it goes up, you cheer. Okay, yous are all excited. Tēnei rōpū e whakaeke mai nei e mau nei te kahurangi. Ko ngā taura e whītikiria mai nei ngā hope. Titia mai nei te raukura, te rau mā ki te pane. Kai te kite ake he tokomaha rawa atu ngā tamariki nō tēnei kura e hiakai ana ki te mahi i tēnei mahi. Anei anō ngā mea tāne e whakaeke mai nei, mau nei ngā tarau pango me ngā taura, ngā piupiu taura anō hoki kei runga. E mau nei ko ngā tae, ko te mā, te pango me te kahurangi. Hei whakaatu nei anō hoki nō tēnei kura, te kura o Tauhara, te kura o Taupō, aroha mai. Okay, let's hear it, okay? Just like how Ngātoroirangi, when he was climbing up Maunga Tongariro, he sent for his sisters to help give him the warmth that he needed to complete his task. I tukuna te mauri o te ahi tāmau ki a ia. And he was able to climb to the summit of Tongariro. Just like that, whānau, give them your love, your support by cheering your loudest right now. Ladies and gentlemen, e hoa mai, hika mai, e ngā whanaunga maha, anei te kura o Taupō Intermediate. Give it up one more time for Taupo Intermediate. Ka pai, awesome performance. Rawe rawa atu te mātaki atu i tēnei rōpū nunui rawa. It's not easy to, uh, to teach a rōpū with uh, 40 girls and 40 boys. Most kapa are capped at 40, but to have a kapa like this that has, oh, might even be 80 girls, a rōpū over 100 kids on a little stage, amazing. So big mihi to the kaiako, koutou, nā, nā koutou anō tēnei kapa i, i whakahaere i roto i ngā wiki, ā, tatū mai ana ki tēnei taima kia eke anō rātou ki runga ki te papatūwaewae i tēnei wā. Rawe rawa atu, ka nui te mihi e mīharo ana i wērā mahi. Ka pai whānau, haramai, haramai, whakapiki mai, whakatata mai rā ki roto i tēnei whare tū nei. Kei te kite atu au ngā mea nō Taumarunui kei te haere mai anō te tautoko i tēnei rōpū e whai ake nei. We have the Kura Kaupapa Māori o Taumarunui, ngā teina e tata mai ana. Who's excited for that? Ka pai rawe koutou Taumarunui ki te umere. Taumarunui got the best cheerers. I do have a uh, announcement. He mea nā ngā kuia rā kai muri. Kia mōho ai tātou, karekau e pai ana, e whakaaengia ana rānei, kia kai ki roto nei. Kia mau kai rānei ki roto. Okay? Uh, no food and eating inside the whare nei, whānau. Been some very strict rules that have been told to me to uh, announce to everybody today. No kai. And the most important thing, if you do, don't get caught. Okay, but uh, yeah, kau e mau kai, ki roto nei. Mehemea kei te hia kai, me puta ki waho. And the other one is that I've been told to announce is that the kai at the back there, behind all the blinds that's cut off from the public, that's for kaumātua. Okay, for our pākeke. Okay, so if you don't have mokopuna, don't go out there. If you don't have a tokotoko, don't go back there. If you're not, if you're still 50, then don't go back there. Okay? Uh, koinā te wāhi kua whakarohea nei rā hei whāngai wō tātou pākeke. Uh, nō reira kia kaua rā tātou haere ki muri rā. Atu i wērā mea e hoa mā, mū anō me hoki anō tātou ki te ara tika. Ai rā, ko te rōpū e whai ake nei, kua haere mai rā i āhua tawhiti, mai ngā tahataha o Whanganui, piki ake i Waituhi, whakawhiti ki Tūrangi, kōkiri atu i Hātepe, heke iho nei ki Waitahanui, whakapiki ake nei rā ki konei, ki Tapuwae Haruru, ā, ki tēnei, ā, te wāhi e haruru ai ngā waewae i te rangi nei. Nō reira e hoa mā, we'll invite our rōpū to come up and take the stage. E hoa mā, koutou kua haere mai nei ki te tautohu i tēnei, tēnei rōpū. Kia rite mai, homai rā te pakipaki, tīmata ana ināianei, ready? Give them a round of applause e hoa mā. These tamariki teina of Ngāti, of, of Taumarunui, te kura kaupapa, hoki ana waku mahara i te wā i au, haere atu ana ki reira ki te āwhina, te wā i a Matua Tīwana. Hoi awe! Titiro e hoa mā. Anei ngā teina o te kura. Ngā tama, kua mau nei te piupiu. Haramai tamariki mā, haere mai, kau e whakamā, haramai. Te āhua nei kua mōho rātou, kei te aha rātou? E haere ana rātou ki te wāhi tika. Nō reira e hoa mā nei. Mehemea, if you think these are the cutest thing you ever seen, everybody say, Pīwari! Ai rā, anei e hoa mā ko te Kura Kaupapa Māori o Tau Maru Nui! Koinā e hoa mā ko te, ngā teina o te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui, homai anō hoki te pakipaki whakamutunga mō rātou. Tī, te āhua nei i konei ka tō Taumarunui whānui. Hei, karekau tētahi mahue i te kāinga, te mahi i roto o Makitānara. Hei, kei konei kē ngā kaimahi katoa o Taumarunui te tautoko i tēnei, tēnei rōpū, tēnei rōpū pīwari, tēnei rōpū ātaahua. Awesome whānau, we're gonna have a, we got a bit of a prize to draw today. Before we do that, if there's a Miss, Mrs. E Rerekura, You've left your wallet, please come to the backstage. We do accept koha, but that's way too generous. Uh, so if you're still here or if you know her, whānau, ki atu ki aia haramai, come to the back of the stage and we got it. Okay, it's going to be hard to shout the kids a feed when your money's here. Ka pai, so Mrs. E Rerekura, haere mai ki muri nei. Okay, we do have a, a hamper that we're drawing. Okay. Anei, okay. Anei te tuahine nei e kōrero nei ki a tātou. Uh, what, what's the hamper? Well, the hamper is got filled with lots of goodies for the whānau uh, from the collective of Te Whāriki Aroha, five kaupapa Māori organisations that have come together uh, to tautoko our people within Tūwharetoa, 80 Tūwharetoa Street. Awesome, rawe, okay. Okay, so who, who gets to pick it out? You. Oh, gee, okay, okay. Can you hold that? Okay. Ko wai te lucky person? And the winner is for the best action hero in a motion picture. Okay, uh, the winner of this is Terry Kereopa. Kei konei koe? Haere mai ki muri. If you're here, come up to the stage and grab your prize. You have five seconds before we sell it to someone else. Nah. Okay, if Terry, you're not here, then it'll be outside. Kei konei? Oh, he's at the back. Okay, we'll hold on to it. It'll be outside, just out, out the back. Oh, down the corner. You can come. Okay, is that Quina? Okay, kia ora tātou. Anei te, te pepa. Ka pai. Yeah, come up. Haramai, haramai. Anyone else got a hamper too? We can do that too. I, I, I enjoy. I never got to uh, pick a prize out for anyone before. We're getting ready. Our, our next group, if I can, is from all the way from Marotiri. Who's from Marotiri? Oh, you got a few hands out there. Must be a tiny place. Hey? Okay, but before that, do you want to have a little introduce what the kaupapa? What the... Kia ora, ko ai au, ko Rowan Tāhau tōku ingoa, tū te mohuta te tangata. Hey! Um, so we're Manaaki Ora Smoke Free, and today we had a huge response by our tamariki knowing how many ingredients in a cigarette is what they got in here. And so it's for a $50 pack and save voucher, and we're going to do it now. Okay. Now you, you get the honour. Hey. Shania Winera. If Shania Winera is here, we're at the front gate. Kia ora! Kia ora whānau. Yes, Shania Winera, you got a prize. Out the front. Ka pai? So haere. Okay whānau, are we ready for our rōpū e whai ake nei? If you are, say aye. I know we're getting near the end. Okay, here is our rōpū. Another rōpū tamariki o ngā tāne, wā rātou kanohi, te āhua nei e rite ana ki te mahi i ngā mahi. Karekau i konei ki te makarauna. Anei ngā kōtiro, koinā ngā, koinei ngā tamariki nō Marotiri. Ko whakawhiti mai nei ki konei i te rā nei te whakangahau i a tātou. Nō reira ngā kōtiro, te kaha hoki, he toko, kua kite anō tātou i te mana o ngā kōtiro i ngā rangi nei. He tokomaha rawa atu ngā kōtiro i ngā tama, i te nuinga o ngā rōpū, pēnei anō tēnei, mau nei ngā kahu ātaahua, te kōwhaiwhai kei runga, ā, e kawe nei rā i ngā mātāpono o tō rātou kura. Nō reira, e hoa mā, te āhua nei kua rite, let's do this one more time, if you're a supporter of Marotiri, give them the biggest cheer that you can, give them your support, help them and give them the encouragement they need to give it their best. Anei e hoa mā, ko whakaeke mai nei Marotiri! Hope, kia aro, kia ori, kia mau! Whakapere! Kia rite! Ka kōingo ka mahara ki te mauri o te Atua i te kamaka e te Kaiwhakaora. Ka hahana te manawa ki te ihi, ka rangaranga kei tōku Atua. Hallelujah, Ka kōingo ka mahara ki te mauri o te Atua i te kamaka e te Kaiwhakaora. Ka hahana te manawa ki te ihi, ka rangaranga kei tōku Atua e Hallelujah, ooh. Hare hallelujah, hare hallelujah, hare hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Whakahokia. Ka huri. Ka haere. Kia ora whānau, koinā anō hoki te kura o Marotiri. Homai anō te pakipaki! Ka pai, e eke ana, e haere tonu ana te tāima. Whakaeke atu anō tātou i te rua karaka. Tae mai ana te rōpū nō konei, e whai ake nei. Uh, hoi anō rā e mihi tonu ana ki a koutou haere mai nei ki te tautoko wā tātou tamariki, mokopuna, koutou, kua ākina rātou ki te mahi i ngā mahi, ahakoa amuamu mai, ahakoa koa mai, Ā, te mea nui kua tae mai anō rātou ki runga ki te papa tūwaewae i te rangi nei. Me te aha, ā, kua tae mai anō hoki koutou ki te tautoko. Nō reira e rere, rere tonu ana ngā mihi ki a koutou. Kei wareware anō i a tātou, he nui tonu ngā kai kei waho, ngā toa Māori nei, kei waho rā te maunga burger, kei waho rā te hāngi, kei te kokonga anō rā ngā hei, hei ata, mehemea kei te pīrangi whakarākei wō taringa, kei konā. Nō reira e tika ana kia tautoko anō hoki wō tātou whanaunga, ā, e whai nei i te huarahi oranga, ōhanga anō hoki, ā, nō reira kei wareware tātou. Ko wai e rite ana mō te rōpū e whai ake nei? Who's ready for the next rōpū? Hey! Ka pai, nō konei anō hoki tēnei rōpū. Te rōpū e kīia ana, we'll invite them to take the stage actually, haere mai, haere mai te maunga i kitea. Nō roto ana mai i Taupō, e whakakanohi nei i ngā mea o konei. Anei rā te kaiako. Ka pai. E kikī ana ngā puto o tēnei whare takahi waewae i te rangi nei, mau nei te piupiu. Kua rukuhia nei rā ki roto i te paru, ngā pari e mau nei ngā tohu o te ara pou, poutama. E mau nei anō hoki ngā kōrero kui mā koro mā kua whatua nei rā ki roto i te pari. Ngā mea tuakana mai, ngā mea teina mai kua whakaeke mai nei, anei ngā tama e mau rāpaki ana, me te tātua E mau nei te kaokao roa, te tohu o te, o te toa. Nō reira e hoa mā, let's give them one big round of applause. It looks like everybody's here to tautoko. Anei te maunga i kitea! Tīmataia! Karana kei waho! Tahi, rua, toru, whā. Tēnei mātou e tū atu nei ki te whakangahau i te rohe nei e te iwi aue aue puritia rā. Tō mana Māori e. Te maunga i kitea! Homai rā te pakipaki! Ka pai rawe atu e koutou te maunga i kitea. Ākene ko koutou o runga mō te haka tautoko i tēnei rangi nei, te harurutanga o te whare, te nui hoki o ngā reo i haruru mai nei hei tautoko, hei umere tō koutou tū i te rangi nei. Tae atu anō rā ki te tū takitahi. E hoa, ka mau te wehi. Ka pai whānau, e whā anō ngā rōpū e, ta, e toi ana. Engari, taku mōho nei, taku whakapae, ko ngā rōpū pai wēnei. Kai wareware i a koutou a koutou kapu parapara ko mahue nei i runga i te papa i a koutou wehe ana. E rua anō ngā mea kaua e wareware, wā koutou tamariki me wā koutou parapara. Nō reira mehemea kite atu koutou ētahi parapara i runga i te papa, tīkina whakahokia atu rā ki te rāpihi. Ka pai whānau. Haere atu koutou, ngā mea kaitautoko i tērā rōpū, kia wātea anō rā te papa mō ngā mea whai ake nei. Ka huri anō te aro ki Taumarunui. Waimarie anō hoki kei konei anō, kei konei tonu ngā whānau nō Taumarunui, te tautoko i tēnei rōpū e whai ake nei. Arā, ko ēnei ngā tuākana o Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui. Te kura e tū ana i ngā tahatika o Whanganui, e kī ana te kōrero, nei rā mātou ngā tuakana o Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui e mihi atu nei. Ko ngā kaiako, ko Ngaio Teepa, Te Ara Bell, Te Ore Tāmihana. Kaitātaki tāne. Ko Patatai Takiwā, Kaitātaki wahine, ko Kahumakoheta. Ka pai hopu whakaahua. Anei e hoa mā, Taumarunui kei konei koutou! Ngā tamariki katoa o Te Kura Kaupapa o Taumarunui kei konei koutou! Ngā whānau o Taumarunui kei konei koutou! Anei homai rā te pīki wharapakipaki mō tēnei rōpū e whai ake nei, ko Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui! ake ana te runga rawa e. Whakakōtaitanga i raro i te maru o te runga rawa e. Koia te timatanga, koia te mutunga. Whakakoria ana taku wairua i te Atua. Kia mau ana akoranga i te toru o tātou tūpuna e. Whiro tia e hia, te mana, te taka, te rau, te ora rā, ake tonu atu. Hui! Kia ora te marino, kia whakapapa pounamu te moana, ka tere te kāroiroi, moe tō huarahi. Ngāti Tūwharetoa. Anei rā, te, te aumi o te ngākau ki a koutou. Anei mātou, ngā kongakonga o Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui e mihi nei. Whakarauika rā mātou ki runga i te karanga o tēnei taiopenga. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E kore rā te urunga ngana. E hono i te rangi te taki a Autahi nō roto i ngā pātaritari hautū atu i Poutū te rangi. Tērā ka kake whakarunga a Tāwhaki ki te nanao i te puna whakaora. Whakarena pūanga. Ka tūtaki ko Ranginui a ko Rangitāmaku ko Rangiparauri. Ko Rangimairekura. Ko Rangimatawae ko te tau o te rangi ka iwa i konā ki Rangimataura ko Ranginui ka tika ki Ranginanaoariki. Ki a Tāwhakamatū. Ki te tiritiri o Matangi Aroha. Ka tuahu ki raro ki a ia mātua. Kei te tikitiki o te rangi. Arehuariki. I hōmaitia i te kākano kia whakatupu ki te ao pōuri, ki te ao tangotango, ki te whai ao, ki te ao mārama. Te whiunga ngarere. Ko ngā kete tapu ko Aronui, ko Tuatea, ko Tuauri te whakahoki mai nei. Tatau ana i whakahuka i tēnei taha o te Mangaroa. Wahia ana Ki runga o Papatūānuku nāna te hau i pupuhi kia noho mai ki Hawaiki. Te nohonga nui a te iwi e. Whaia te tupua, whaia te tawhito, whaia te kāhui o ngā ariki. Tangihia rātou mā, ngā taipuhi o te mana, ngā ikaiti a Te Rangiātea, ngā hua o te tarukenga. Wē mai, wē mai, wē mai. Koinei tā waiata mai mai haroha, kia tangia rātou mā, wē te tī, wē te tā, koinei tā waiata, he pakura e! E taku apakura e, i ngā reo nui te ao. Papaki taitaha! Taitaha! Haramai tonu rā te mau, huri runga i te whakahau i te pāmara, ka puta ngā mataara. Ka ringa whakarongo! Kia whakangā ki au i ahau! Hui au e, hui! Ko te aea o ia rangi, ko te aea o ia rangi, hui ake ko te aea o ia rangi, o ia rangi. Ka whakakopurerua rangi, hope tai, o tupete ka hui, o tupete ka hui, o tupete ka huaki, huakina, huakina. Poikura, poikura, poi, ka, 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 whakatautapaki ka, waia, huakina, huakina, huakina. Kātahi ka ri, ri tonu ka whā, wata taho teia, o mai rā tō piri, hatora taha, kia wete, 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 a, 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 toi, hui au e, hui. Tōku reo, tōku oho, ngā pihi maurea, whakakai marihi. Nei rā te kaupapa, nei rā te kaupapa o te reo Māori e. He taonga tuku iho nō ngā tīpuna. He pare kawakawa, he pare kawakawa, he mea hirahira e. Tōku reo, tōku oho, ngā pihi maurea, whakakai marihi. Nei rā te kaupapa, nei rā te kaupapa o te reo Māori e. He taonga tuku iho nō ngā tīpuna. He pare kawakawa, he pare kawakawa, he mea hirahira e. Tōku reo, tōku oho, ngā pihi maurea, whakakai marihi. Kōrerotia te reo, kōrerotia te reo i ngā wā katoa. Kia kore rite ki te moa. Mana tangata, mana motuhake. Tōku reo, tōku oho, ngā pihi maurea, whakakai marihi. Tōku reo, tōku oho, ngā pihi maurea, whakakai marihi. Ko te tō mataua! Ka tō whenu mai nei! Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui. Te mea anō. Tēnā, homai rā te, te pakipaki anō hoki mō tēnei Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui. E whakakanohi nei te aho matua, e kite ana, kei konei ngā, ngā kāwai o te, te aho maho, matua kei roto nei i te whare. Nō reira, tēnā rā koutou, he rawe anō hoki te kite atu i ngā haka tautoko i te rangi nei. Hoi anō me tere huri atu anō rā te aro ināianei ki te rōpū e whai ake nei. Kia ū anō rā tātou ki ngā ringaringa o te, te karaka. Nō reira, mehemea kei te wehe atu koutou me wehe wawe atu, mehemea kei te kuhu mai koutou me kuhu wawe mai. Kia rite anō rā tō tātou whare i te rangi nei mō tēnei rōpū e whai ake nei. Ā, kia huri te aro ināianei ki roto o Mōkai. E kī ana koia te wāhi i tīmata ai tēnei kura kaupapa. Ko tēnei kura kaupapa i tīmata ai i ngā tau 20 neke atu i muri i Mōkai. Te wāhi e moe tahi nei rā Tūwharetoa rāua tahi ko Raukawa e puta nei rā ko te Ngāti Te Kohe rā. Nāwai rā ka huri atu ka hūnuku atu anō tēnei kura ki roto o Tokoroa. Nō reira, he uri anō wēnei nō Ngāti Raukawa, he uri anō hoki wēnei nō Ngāti Tūwharetoa. Nō reira, e hoa mā karanga mai mihi mai i wō tātou mokopuna huānga kua haere mai nei i te rangi nei. Pātai atu au ki tētahi o ngā kōtiro mea mai ia, me kī pēnei, ā, ahakoa he māhuri te rākau, ka tupu. Nō reira anei ngā māhuri o tēnei, te kura kaupapa Māori o Te Hiringa, Te Aho Matua e whakaeke mai nei, haere mai, haere mai, whakaeke mai rā! Kei te tū ai tā pāputā ki Whirawhira te tuawhitu. Tongariro ki Taipiri, Taipiri ki Tongariro, te whare tapu o Te Heuheu, Rire, rire, hou! Waimarie! E kura kai whakamārea whakarewa i te reo ki Tūwharetoa. Tēnā kai whai a koutou tai tūrā i tō tātou kura. Nō reira, kei ngā mō tō waka, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka haka taku uma e whawhai ake ana, Ko tā te koni ki te tau o te waha, e hūnei, e hūnei, o ngā te ana. Te Kura Kaupapa Māori o Te Hiringa, e hoa mā, homai anō te pīki pakipaki ki a rātou. Ka pai. Te manako ia ka hoki pai atu koutou ki roto o Tokoroa, ki o koutou kāinga, kia tae atu anō i reira i runga i te rangimārie. Well, e hoa mā, e rua anō ngā rōpū e toe ana mō tēnei rangi. E rua anō ngā rōpū mōku, ka mutu, ā, kua ea taku mahi, ka hoki au ki te kāinga whakatā ai, ka hoki anō tō koutou māngai a tūturu āpōpō, te manako ia. Ā, nō reira, kai te taumarumaru anō te papa i te mahi a te tangata ināianei. I te mea, kei konei anō hoki tētahi anō kura nō roto anō mai i a Taumarunui, Nō reira, haruru mai e hoa mā ngā mea nō Taumarunui, kai konei anō hoki tētahi anō o wā koutou kapa. Tēnei ngā te kura tuakana o te kura mātāmua o Ngā Puke. Ko rōnei rātou e piritahi ana ki te kura o Hīrangi, ā, Tongariro i roto i ngā mahi kapa haka mō ngā whakataetae ā-rohe. Ināianei ka tū, tū rātou i runga i ō rātou ake mana i te rangi nei. Nō reira ka whakawhiti atu tātou mai i Te Aho Matua ki ngā kura ā-iwi. And we're going to invite them up on stage right now. Te Kura Mātāmua o Ngāpuke. If you're here to support, give them a round of applause. E hoa mā! Mehemea kei konei koutou ki te tautoko kī mai, haere mai! Ka pai, nō reira e hika mā, te āhua nei kua rite rātou. Nō reira, anei e hika mā, ko tēnei te rōpū mātāmua o Ngā Puke. Ko te mauri kārua, ko te mauri ārangi. Ko te mauri te timatanga o te whakaaro nui. Ki te whai ao, ki te ao mārama. E ngā mate kei waenganui a koutou. E ngā mate o te tau, te marama, te wiki, te rā nei. Haere ngātahi ki tua te rau, te akiaki ngā rātau kua wheturangitia, nā reira i ngā mate, haere, haere, haere atu rā. Nā te hātete ākina mai te ripa ki tōu whara. Ngā uaua i a rere e hono ki te kapua kanapanapa. Ko te whare o te hiahia, tū tonu, tū tonu. Wāhi au ki te mihi ki ngā uri whakaeke o tēnei puta o te whenua o Tapuae Haruru. Mihi mai, karanga mai, mihi mai ki a koutou katoa. He mihi ki ngā hapu o ngā hapu, ngā marae maha o roto o Ngāti Tūwharetoa. He mihi hoki ki ngā kura, tamariki rangatahi mokopuna kua tae mai nei te rangi nei. Anei mātou te kura o Ngāpuke, he kura au i roto o Ngāti Tūwharetoa. Tika te kōrero, ine mihi i te pā i te ao, huri noa te whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Heoi! Ka kui kui ka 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 rere te karere ki ngā hau e pā i Ōrumanganui rere i a runga i a Whanganui kia tū Te ara atu nā Toitū a matemate a ngā hikinga ake te hoe te whiwhi ka tere whakauta ki te mātāpuna o te awa e rere iho nei. Poupou ai ki Tongariro ko Taupo te moana tā te heuheu iwi ka Ko taku kohana ki te iwi he kōkō, he kōrua me te kōaro. Waniwani taha tika te rere o te ihu ki roto i a Te Amohai. Ko Ngongotaha e tū rā te pai mai ai ki te pakirehua. Tirotiro kau ana ngā wai te waka e hautū mai. Piki ake Tapanui ka rewa ki runga. He ora whai atu ki a Te Hāpuku o Kahungunu ka riro i a Paneruru te whakahē. He hara māku! Papaki kau ana tae tama wahine ka wai aku e tere iho rā ngā tātai whakaheke i a Paraurangi tau atu te manu karore ki te kani a Takirua. He hara ipirangi te maunga nekeneke. Ka rere ki tā ki tuawhenua rua me kore ake e whai ariki hei mana motuhake mō ngā iwi. Marara i runga i te mata o te ika o te waka toi atu ki te puna. Ko tā Horonuku kōrero. Whāia te ia o Waikato horo pounamu. He piko he taniwha, he piko he taniwha. Whakahuri te ihu ki te rua Waikato. Ko te wherowhero. He pō he ao ka whiria ki Hinana ki ta, Hinana ki tai. Ka toretore mai rā he whetū mārama. Mā te pane o te wherowhero hei kawe te taonga. Kia pataia ki te mana o te motu. Ka puta tana kupu urupare kua kore ake ahau. Ahakoa nā ka hia kore nā ngā kaunui te whakatau ki tā te motu i pai ai, tiritiri a poupoua iho ai te titi mānuka hei pere i te Pūtawe, pūtake, pūtahitanga ngā huarahi whai oranga. E tū Tongariro hei pou tā maunga maunga karanga here rawa te kaha ki te pou tū mataura titi ki te whenua hei whakarewahia ake te Kīngi ki runga ahurewa hei puru i te toto hei pupuru i te mana Māori e ara e te rā ki runga o Taupiri. Ka piritia ki te paki o Matariki, mei rā ngā uri o Tahuna he koko ki tai tai tauhā. Kia ora! Kia mau! Wahine mā, ki ngā poi! Homai rā te pīki pakipaki mō tēnei i te kura o Ngā Puke. Ka pai whānau, pēhea ana tātou? Kai te pai, kai te oho tonu? Mehemea ai kī mai ai? Ka pai, kotahi anō te rōpū e whai ake nei mō tēnei rangi nei. Nō reira, ko rātou anō ngā mea i konā e haka tautoko ana, ko omaoma haere rātou ki muri, te whakariterite i a rātou anō. Hoi anō rā e mihi ana ki a tātou, kua roa e noho mai nei i te rangi nei, te tautoko i ngā mahi i runga i te, te, te papa whakatū waewae. Kia mahara anō tātou, whai muri ake i tēnei rōpū, kei wareware i a koutou ā koutou tamariki, wā koutou wāreti, wā koutou kī mō te waka, kei raru anō koe i a koe haere atu ana ki te kāinga. Nō reira, Tēnei rōpū e whai ake nei, ā, nō te kura o Hīrangi. Karekau rātou i tuku kōro mai ki a au, hei pānuitanga māku i te rangi nei ki a tātou, nā konā ka tono atu au i a Poutī. Poutī mehemea kei muri rā koe, haere mai. I kī mai ia, māku anō, he māmā kē, ā, māku anō e kōrero. Nō reira ka tono au i a Poutī kia haramai te kōrero, te whakamārama i ngā waiata, i ngā kōrero ka waiatahia e rātou ā ko ake nei. Hoi anō rā, he pai ana kia kite ake i ngā kanohi tokomaha rawa kua tae mai i te rangi nei te tautoko i tēnei mea. Me te hāngai anō ēnei mahi ki ngā mahi whakanui i tō tātou reo rangatira, arā, ko te reo, Te Wiki o te Reo Māori tēnei. Nō reira, anei he, he paku mea tēnei mōku. Mehemea kei konei koe, mehemea he tangata mōho ki te reo Māori, tū tō ringa ki runga. Mehemea he tangata mōho ki te kōrero Māori, tū tō ringa. Oi, kei konei wētahi, kei konei wētahi. If you're somebody who, who kind of knows how to talk Māori, who knows some words and phrases, raise your hand. And if you're, if you're just learning te reo Māori, raise your hand. Okay, few hands. Good, good, good indication. Good indication. Ka pai. Ā, kia tika anō wā tātou tiaki i tō tātou whare i te rangi nei. Koinei tō tātou marae mō ngā wiki, mō ngā rangi e toru. Ā, nō reira e tika ana kia whaka, ā, kia tautoko anō i ngā kōrero. Kaua e kai ki roto nei. Tiakina tēnei whare, anō nei ko tō tātou marae. Koia tō tātou marae i te rā nei. A kei Poutī pai ana kia waiho māu anō e whakamārama ngā kōrero. Ā, te mea, anei e hoa mā, ka tonoa ki tēnei, oh, kotahi miniti. Oki doki. Ok, i a tātou tatari ana mō rātou, we'll do a little practice, a little game. We're going to split yous in half, okay? Right down the middle. Yous on this side, this on that side, okay? Now, in the old days, sometimes when the rōpūs were so big, to keep the timing, they would rely on signals to keep the beat of the haka. Ka pai, so we're going to just teach you two signals, okay? Oh, three signals, okay? The first one, when I point up, I want everyone to say he. Ready? Let's try it. Louder. Ka pai, when I point down, you say ha. Ka pai. Okay, so what's the up one? Ka pai. Okay, the last one is aue ha. Okay, whai mai. Bit louder. Ka pai. Okay, let's put it all together. See if you can do it nice and loud, okay? Remember, the whole emphasis on this is to be in time, unison. Kia kotahi anō te manawataki. Okay, to all be in unison. Okay, if you're in unison, it's a good tohu for the party, whether it's a war party or a hearty party. Okay, ready? Let's see. Nice and loud. Ano. Laura. Ka pai whānau, okay, I think they might be ready now. Kua rite Poutī, haere mai. Ā, mate anō rātou te haramai te mātaki i tērā atu rōpū nā wai rā kua tūreiti rātou. Hei, kai te whakarite tonu rātou i a rātou anō. Okay, let's try that again. Okay, we split yous in half. Tēnei taha, me tēnei taha. Whakataetae kei te haere. Okay, ready this side? Yous ready? We'll see. Okay, I think that voice that was astray was on this side, I think. I don't know. Ready? Here we go. See who's the loudest. Okay, āhua pai, you reckon you can beat that? You don't sound very confident. I see a few nods. Do you reckon you can beat them? Okay, anei. Mataki mai, tōru wā. Oh, anei ngā toa e hoa mā, ka roha koutou, kāri kaha rawa. Okay, but now you're all ready and warmed up now to tautoko and to cheer for our last rōpū. Te rōpū tūreiti, nā, nā, ehara i te rōpū tūreiti. Hoi anō, anei, homa, anei a Pouti māna anō e whakamārama wētahi uh, kōrero e pā ana ki ngā waiata, ka waiata. Matua, tēnā koe, tēnā tātou i tēnei ahiahi. Ā, kātahi rā te hurō nui, te whakarite ā, i tō tātou kapa. Nō waho rā, whakakotahi ai, whakarite ai i tēnei o ngā tū. Ā, kāre e kore kua whakamāramatia e Matua i Rāia tēnei o ngā kapa. This is a combination kapa of our three kura, te kura o Tongariro, te kura o Ngāpuke and te kura o Hirangi. This is a, a representation of the kapa that went to Te Arawa Regionals um, earlier this year. Uh, there's a few new members in here and the few members that's moved on finished kura. Heoi, uh, we made sure that we got them together uh, to come and perform in front of the iwi. So it's just a quick whakamārama of our waiata. Our first waiata, ko te waiata tira, uh, ko tōna ingoa ko te kapua whakapipi. This song talks about the time uh, COVID was among us and we were not connected to one another. And this waiata tira talks about coming back together in celebration uh, because COVID, uh, nāna tātou i tauwehewehe i roto i te wā o te uaua. Ko te whakaeke, uh, ko te haere mai uh, i uh, te awa o te atua uh, ki Tongariro nei, ā, me te āta tapatapa i ngā tūtohu whenua, ā, i taua haeretanga mai, me ngā rangatira, ngā taonga, ngā rawa o, o, o ēnei takiwā. Ā, koirā te kaupapa o te whakaeke. We will not be doing a mōteatea today, however, we will do a waiata that is a, a mihi to Koro Te Kanawa and to Whaea Helen. Rāua tahi kua riro ā, i te tau kua hori. Ā, ko te poi, ā, Ko te poananga nei. Ko te ara a Hinemihi, ā, ko te hononga a Hinemihi rāua ko Tūtetewhā. Ā, tātou ngā uri, ā, o ēnei tūpuna, ā, he poi tēnei e kōrero nei mā rāua. Ko te haka, ā, ko tōna kaupapa, ko Ruaimoko. Me te mārama ake, e raru ana te ao i tēnei wā, e rū ana ngā whenua, ā, nō inā tata nei, ā, ka raru ō tātou, ā, kārangaranga whanaunga, ā, i te rū whenua i Morocco. Nā reira, ā, kei roto i tēnei haka, ngā whakatūpatotanga, me te mōhio ake, ā, ko tātou o Tūwharetoa e mātua mōhio ana ki ngā mata o Ruaimoko. Our last item, um, our whakawātea celebrates one year uh, since Ngā Mata Mārama was launched. Uh, and we talk about uh, the learnings, the teachings of Ngā Mata Marama uh, nā Koro Te Kanawa i waiho mai. Uh, koirā te kaupapa o te whakawātea o tēnei o ngā kapa. Tūwharetoa, are you ready? Homai te piki pakipaki mō ā tātou mokopuna o ngā kura e toru arā ko Ngāti Tūwharetoa! Ka pai whānau tēnā koe Pouti mō tērā whakamārama tino, tino, tino poto. Anei e hoa mā. Ka pai. Anei e hoa mā, kia haruru, kia manawa tahi anō rā te harurutanga o tēnei whare anei rā. Te kapa, ahakoa kāre i tutuki i roto i ngā whakataetae kai te harikoa tonu mātou wā rātou mahi. Anei te kapa o Tūwharetoa! Hoki mai ki ahau ki te kapua whakapipi ki tō iwi e. Ka whakahokia mai ano ki te kapua whakapipi. Rongo atu ana ki waho ka whakahokia mai ano ki te kapua whakapipi. Tauraki ngā wai, tuku kiri o te iwi, rari pai ki a, o te rapai ka pohau, hau, o te wā. Ua te auhi. Tēnei rā te katoa ake anō i tērā kōrero. Ko te take ka whakatōpū mai tēnei o ngā kapa i runga anō i te whakahau o to tātou Ariki ki te puta a Tūwharetoa i tōna anō riu, me puta kotahi atu ia. Kaua e haere tautau ā-mua atu ki rohe kē, ki iwi kē. Ko tō tātou koroua ko Te Kanawa tērā e akiaki ana i ēnei rā kia puritia te arikitanga hei oranga mō ngā hapū o Ngāti Tūwharetoa. Pērā i a te kōrero, ko Rangimatua tērā ka tuku i ngā puna rua roimata, ko Te Awa o Waikato tērā, ko Te Awa o Whanganui tērā, Ka rere ka tere hei oranga mo te ika a Maui, he kawe nei i te ara wairua, i te wai whakaoti atu. Koro te kanawa, whaea Helen, moe mai, moe mai, moe mai rā. E roe mātāputu, e apakura hei titi kaha. ringa. E neke. Kia tūpato rā! Kia ana te hau! Whakarewa ki runga, ko ngā matate, marama hei aho, whitiki nō ngā reo, te anga ana matate. Te kura whakarewa, hei tōna inara, te anga matatati. Tapae ake hei, hei kara, me ko ngā mata o te ariki e. Kei te whai. Tuia te rangi e tū nei, tuia iho te papa e takoto nei, tuia rā ki te mauri nui, te mauri roa, te mauri whakaea, tuia kia wātea, wātea i runga, wātea i raro. Mahea nuku, mahea rangi, mahea te huarahi e hoki pai ai ki te kāinga. Uhi wēro, haramai te mauri, haumi e, hui e! Kia ora tātou, hope you had a awesome day. Hoki pai atu ki te kāinga, ka kite anō tātou i a tātou āpōpō. Don't leave any kids, children, keys, wallets. Make sure you have them all with you before you leave. Ka kite anō rā tātou.